Episode 2 kipat pat chun gululai thilsoh chu hung kimun. Chua chun nungah nu Won Jeong, tua Mino kiti nu hi akimun ahi. Ama hi ahinkho lui a chu Won Jeong tia kihe ahi. Won Jeong hin aloi teni Van le Guntang chu thilha ho that dinga thempupa Mong hon ahilou chu avet le alaina behseh na guhthima jana hi ahuhdoh dinga hi hung ahi. Won Jeong chun chabi ahin choi in songkul kot chu ahon tan ahi. Ahinla kot ahin hon hon chun aloi teni chu akin toh akichat toh ahile, hiti chun mihem amu mu chun thilha akisuh pei in Van chu aleng jel in Won Jeong chu aga pet in ahi. Hiti chun Van le Guntang chu anop phat phat le thilha jong asuh thei hon tan ahi. Ahinla Won Jeong chun hiche chapang teni, aloi teni chu mi amu khah behseh hon lou jeh a chu ti hon ahi ti ahet jeh chun akicha pon. Hiti chun gamsung tah in akihoupin, che hon in, che loi hon in, tu hi jam phat ahi, min amu lou pet na ahi. Mun chom lang pot hon le chun vannoi leiset alen alen ahi, kisuhgimna jong umlou ahi, atipeh tai. Gamlah ahung jam tauvin ahile, among pauvin hiche chapang thilha that dinga kihil teni chu ajamdoh hon tai. Won Jeong in alhadoh tai ti ahet phat chun alunghang lheh in, hiti chun chapang teni chu nasatah a punishment pe dingin agel in, hiti chun asoh ho ahin sol in ahung hol tauvin ahi. Alangkhat langa Won Jeong le Van ho jong chu gamlah a chun ahin pel uvin ahung jam phei tauvin ahi. Lampi a chun akileh lou tai Won Jeong chu. Ibola ham tile Van in ijou langa pena gu chu um den ahi. Alangkhat langa Mong pa chu tijat tah in ahoulim in nupinu Benji koma chun, ken Won Jeong nungah chapang nu chu hichan gei a hi sensitive a, chapang teni huhdoh a jampi lou ding kagingcha poi, atipeh tai. Ahinla chupet tah chun Van chun Won Jeong chu jampi thei lou phat chun in langa ahin lepoh tan ahi. Van le Guntang jong ajamdoh hon jeh chun, hiti chun punishment nasatah a apeuvin, jep kitin ajep uvin, tuntun sanpeh pui in aum hon tan ahi. Jep chai chai uvin, hiti chun songkul a lelut kit tan ahi. Ahinla chupet tah chun Won Jeong chu ahung kit in meisel ahin kidet in, kei jeh a hichan gei nathoh hon ahi, nei ngaidam teitei hon in tin ngaidam ahung thum in ahung kap tai. Chule tua jong hi mangpha, ahilou le damsel tan tia goodbye chibai bol a hung kihi. Ajeh chu kei jong training a kache ding ahitai, atin. Chule kahung kile ding, nangni huhdoh a kahung teitei ding ahi tin akitepna khat anei in, promise abol in adalha tan ahi. Chua chun present scene a chun ahung kimu kit tan. Lai chun Mister John, priest pa chu Korea ahung kile chu akimun ahi. Mino tena, nungah nu tena ahung ahi jeh chun Mister Chang, ajan le apang pa toh chun akimuto in, akisalam to in. Mister Chang chun John amu chun alung jong adong in, kipah jong akipapi lheh in ahi. Ajeh chu ama hi mi melhoi tah chapang cha ahi vanga hi, hitia hi panmun sangtah, Pathen langa hattah chule thilha ho nodoh lang hapan loi, thilha hattah tah jong kidoupi a nodoh jou ahi chun, achievement ho chu asei phan apahcha lheh in ahi. Chun abana, Korea pao nathem e, tin asei in ahile John jong adonbut in, kei kholai koma chu K-pop kiti ho, K-drama ho kaha vet jeh ahi, hitia hi them kahi, atipeh in ahi. Chule Mister Chang koma chun, kei hi Mino, nungah nu chungchang kholchil le a hung kahi jeh chun ama koma nei introduce teng le, kei hi nang inkote khat nahi tin neiseipeh in tin asei, angeh tan ahi. Chuphat chun Mister Chang chun, thu le la ipi ma nahung ham tin adong kit tan ahile, John jong adonbut in, hiche Xavier nu lima chem kisutna thisan chu ahung tahtah in ahung lungdoh kit in. Chule thusim avel a soh kit thei jeh chun, numeinu Xavier nu hi huhdoh ahilou le ventup lou a poimo ahi, chua chu kahung ahi, atipeh tan ahi. Hiche laiya gahet them ding khat hi Mister Chang tehsepu pa hin, masanga pat hi guhthim a hi numeinu hetlou a hi ana ventup jing peh ahi. Numeinu hi ajeh chu ama jong hi agollhon laiya hi John banga hi pastor le hula priest khat ana hi a, thilha ho toh hin ana kidou jing khat, numeinu jong ana huh jing khat, ana ventup jing khat ahi. Ipi le, tuchan a hi athusim hi het hahsa thim diuvin um nalai in, ol ol a hi thusim hi hung kilham ding nalai. Hitia John le Mister Chang kihoulim hon pet tah chun Mister Chang phone chu ahung ging tan ahi. Aga lan ahile, Mino in ahin call in, ahin a line akisuh lou jeh chun, chomkhat ven that pei pei tai. Chupet tah chun alangkhat langa thilha pa chun, Last Demon hi, ua Miss Secretary Kang thilha kisuh pa chun, Mino hi alol ameh a, atha got pet tah chu ahitan ahi. Thilhapan tha ding agot laitah chun van chu ahung leng jel in chem ahin pei in, thilhapa khut chu avat tanpeh tan ahi. Hinlah khut chu ahung thah dondoh kit in, minu chu asunlih gon ahile, van ahung kidon, van doh chu asun kha tai. Numeinu chu van chun kinchal in aga sondoh in, doibom khat, sil khat ahin atum den tan ahi. Chuphat chun van chun thilhapa chu athat tai. Thilhapa thi thi chun songtum vah lili sanpipi vamke, polang vamke khat hi akisut in ahi. Ahile chu thilsoh jou chet chun Mr. Chang, numeinu vesuipa le police ho chu ahung lhung tauvin ahi. Numeinu chun tijat tah in police ho koma chun thilha khat kamun, eithat ding chan in. Ahinla, pasal khat in eihuhdoh e tin asei in ahile, thusei jouse chu police ho chu kol a chun athol tapon. Thilha kiti le atahsan himhim tapouve. Hitia numeinu thusei jouse anuisat phat u chun police hon numeinu chu alunghang behseh in Mr. Chang koma chun, gangchal in kapa phone gabol o, private jet khat hin sol hen, tu mama hi Seoul kakile ding, ati tan ahi. Chuphat chun pasalpa chun, nga nache ngai hi, kin nave kol nange, atin, hinla numeinu chu akiphin in, tichun inlang che ding ati teitei tan ahi. Ahinla jan in numeinu chu akigel gel in ahile, eimu thei tapon, akichat tijat behseh jeh chun gari khat hi akihire in, taxi khat hi airport lang chu ajon tan ahi. Ahinla chupet tah chun airport a security guard ho khat atha chepeh in hin achung lang ahin li tobang len vamkekui khat hin ahin attack in, hitichun thilha akisuh in lung ho ahung kipan kit tan ahi. Adan chu numeinu hi ache chena thilha te chun tha ding a adel lele dan u ahitai. Numeinu chun ticket counter a flight ticket aga kibook gon ahile, ticket johnu in numeinu chu amu phat chun chomkhat hung ngai tadin atiuve atiuvin, security ho ahung pai uvin numeinu chu vengtup dingin Mr. Chang chun ahin vailhah dungjuiyin security hon ama room langa chun apui phei uvin numeinu chu thipchet in atousah tauvin ahi. Numeinu hitia lunghang tah a room sunga atou pet tah chun, yu langa security thilha vop pa chu room sunga chun ahung lhailut in numeinu lang chu ahin jon jen jon jeng tai. Hitichun amasang laitah thilhapa chu ahung kon in amit san hen un chu ahin ve tan ahile, numeinu jong ahin ven ahile, chuvang hi mihem ahitapoi, thilha ahi ti het phat chun khatvei abengdoh in ahung jam pan kit tan ahi. Thilhapa jong tha thei thei chu ahin that in numeinu lang chu ahin del tan ahi. Numeinu jong kichat tah in airport pam lang gei a ahung lhaidoh in, tichun car khat chu akimun, car hoitah khat sung chun achomlut jel in ajam tan ahi. Thilhapan del kit in ahin del in achunga akikhaidoh kit in, asah lang chun akhoi lele jengin numeinu chu amai kha didi jengin, that didi jeng tan ahi. Minu jong agari chunga thilhapa um e ti het jeh chun akicha val behseh in gari chu ahin ngol tol tol jeng tan ahile, accident didi jengin, hitia tol kit a ahin tol le, amasanga chun accident na thei mun khat aum tan ahi. Tichun akile jengin ama jong, hitia akile a gari sunga alen pet tah chun agal chu aga ven ahile, post kitung ho chu masanga songtum kitung dol hara bang ho khat in amun ahi. Hitia accident phat chun thilhapa jong bangsen a akinei in, numeinu jong tol got got na akinei jengin ahi. Lampi pam a chun athang deh lhonin, hitichun phat chomkhat uvin numeinu chu gari a pat in ahung potdoh in ahile, thilhapa jong ahung hingdoh kit in ahin del pai kit in ahi. Numeinu jong thilhapan amu nalou ding in khat a akisel in ahi. Kangcha ahung potdoh agot le, thil khat aga lho khat le apoh keng in, hitia apoh keng phat chun thilhapa jong agin ahin ja kit tan, numeinu lang chu ahin del kit tai. Chuphat chun minu jong jam kit in ahung jam in ahile, bang chung langa chun yu a thilha that jipa van chu ana tou in ahi. Chuphat chun numeinu jong thi pen in apeng in, panpina athum tan ahi. Hitia numeinu apen tho jeng phat chun van chu ahung chom lan thilhapa chu kichepnan tol jep jep nan ana hin athat tan ahi. Tichun thilhapa jong chu songtum khat, vamkekui a laisan khat chu akisoh kit tai. Chuphat chun numeinu in hiche von vom a kivon pa chun nivei pansa ahuhdoh ahi phat chun akipah behseh in achunga kipa thu aga sei in ahi. Chuphat chun pasalpa chun question ahin dong pei in, tahbeh monga kei hi koi kahi nahetdoh lou ham, nageldoh thei lou ham tin aga dong in le, numeinu chun iti kagel vangin kageldoh poi, koi nahi tam tin aga sei in ahile, pasalpa jong che pei pei ding aga ti le, numeinu chun a-it ding chu ana kham kit in. Chuphat chun pasalpa chomkhat aga um in, minun jong ipi mong mong kahi a, kei hi thilha hon eidel lele ham, ipi jeh ham kahet nom e tin pasalpa van chu aga dong in ahi. Chuphat chun Van in jong numeinu jah a chun, tun hei jong le chun phat khat ding le nan het thotho ding ahi. Nam het chana chu pha ahi, khuti lou le thil ho hin le leiset a lo dim cheh cheh uvin, atam cheh cheh uvin, mi ha thi cheh cheh ding ahi. Nang bou ahuhdoh thei nahi, tin aseipeh tan ahi. Numeinu chun pasal pa thusei chu iti agel vang chun amining anung geldoh thei khatcha anei pon ahi. Chuphat chun pasal pa jah a chun, ei hi, hilai Jeju Island a hi kadalhah jongle thil ate hin Seoul lang kache jongle eijui nalai ding ham, tin adong in ahile, pasal pa Van in jong, hinge, muntina nachena jouse a najui diu ahi, tin aseipeh tai. Chuphat chun numeinu chu atijatna chu akibe cheh cheh jengin, ei hi, kei hi ipi lom lom kahi a, thil ate nong eitup u toh, kei insung mite phatlou toh, iti vang a kavangset nam, ati tai. Chujou chun scene hung kikhel kit in John chu thilha ho umna mun ho khol chil a chun agavah len ahi. Hiche a Van le thilha ho kidelna akai ho, thilha ho thisan ho chu ala in, ave le len, hitichun sample ho ala in, hoitah in study abol tan ahi. Chujou scene a chun Van chu thinglhang lang khat a hi nupinu Benji toh chun akimuto in ahi. Nupinu jah a chun Mister Van chun, ei hi, minu nungah chapang nu khun tuchan gei hun ahina, masanga hinkho chu ageldoh thei mong mong poi. Ahiloule Won John hi ngap ngap lou ham, kalung akham e, tin lungkham tah in asei tan ahi. Chupet tah chun nupinu jong adonbut in, hiche ahin hetdohna dinga chu thil tamtah ahin to a, ahin hetna ngai e, phat lut ding hi ngah hat phat in, atipeh e. Chujou scene a chun John chu akimu kit tan ahi. Ama chun research abol pet tai, chun thilha ho chu akhol khol le, alungthimna khat aum phat chun Mister Cheng, numeinu vesuipa chu ahin call tan ahi. Mister Cheng jah a chun, nang hilai Jeju Island a naum til lai a chu pasal suit vom a kivon khat namu ji am? Ama chu itobang ham, alim amel ipi tobang ham, chule manchah itobang achoi ham, kichat um am, tin aga dong tan ahi. Chuphat chun Mister Cheng in adonbut in, hinge kamu khai, alim amel put dan hi tua kasei sangin atah a namu tengle nakicha jo ding ahi, atipeh tai. Chujou scene a chun minu chu lupna chunga lungkham tah a kigel pet chu akimun ahi. Ama hi atahsa o ma hi maha khat hi apoh ahin, ipi jeh a eidem kisuhkhahna la umlou a tia agel pet tai. Thilha ho natup jing toh ahile, Mister Van kiti hetphah lou khat in ahuhdoh jing toh ahile, atijan, atithaina imu thei louvin lou chang neh a mut ding ati tan ahi. Ahile chupet tah chun Mister Cheng chu ahungin neh thei ahung neh sen cha joh adonsah got in ahile, don ponge atin. Pasal pa Mister Cheng in nadon lou le phalou ahi, atipeh tan ahi. Ahinla Mister Cheng apot pot chun minu in lou chang mutna lou akikoi chu ane thotho in, ada saisa in mut ding atin ahi. Lou chang aneh vang chun eimu thei chom pon, ama lungthah hen hun in aum tan. Insunga chu imu mo to mo na vah lele jeng tan ahi. Parda ho kaidoh in window hongin aga ve lele in ahile phut lou chang louvin, hiche a mi huhdoh pa Van chu ahung chomlut chet tan ahi. Van ahung lhung phat chun numeinu chu ahai nem dom in, phatseh a kakigin gin jeng ahitai, itile thilha hon hung attack a eitha ding ham ti bou kagel gel jeng e, ipi ti hitam tin pasal pa Van koma chun asei tan ahi. Chuphat chun minu in Van jah chun, nangin neiumpi le kalung jong themkhat akichol dom e, nangin neiumpi angai tai tin asei in ahile pasal pan imacha adonbut lou phat chun numeinu chu akicha behseh in akap thon apeng in, lungset tah in nangin neiumpi tete angai e tin atao tho tan ahi. Ahile imacha sei chom kit lou phat chun sum jong tamtah kapeh ding nahi, nadei jat jat sei in ati kit tai. Ahinla Van in kamchang khat cha adonbut lou phat chun numeinun contract khat ahin ladoh in, tua pat a hi ivetsui jing ding, sum jong hi alhaseh a nakilah ding ahi tin, ahin jih in sui, pasal pa chu bol in tin sui bol dingin pen khat ahin pe tan ahi. Pasal pa jong anuisat in ache got tan ahi. Hitia kipat doh a ache got phat chun numeinu chu adingdoh loi chal in pasal pa chu akham in atao tho jeng tan. Hitia akah a imu thei lou a um phat chun pasal pa jong alungset in, chuna chung chun a table chu avet le imut sona lou neh chu akihung kichem pan dan ahitai. Numeinu jong thipchet in lupna langa chun akap den in hiti chun eimu lha pei pei tan ahi. Nomtah a numeinu eimut pet tah chun numeinu ophang a maha chu pasal pa chun ahin mu tan ahi. Chuphat chun pasal pa jong, ama hi Won Jung chu hinante, tin tahsan na neo khat ahin nei tai. Jingkah minu ahung thodoh hin, Lekha chu aven ahile pasal pa sign, signature chun kinopna lekha chu ana um phat chun akipah in anui jeng tan ahi. Chupet a chun scene hung kikhel kit in Van chu aumna mun lang, songtum tamtah kisetna mun lang a chun ading in, alunggel a chun numeinu Won Jeong in aneo lai a, kahung huhdoh kit ding ahi tia promise kitepna anei chu ageldoh in ahi. Ahinla chupet a chun episode 2 chu ahung kichai kit tan ahi. Hello, loite ho, tunia Iceland episode 2 isei nau chu chen chu hintin. Chuti semi ngaina sah le like, subscribe le share nabol ding jong kitem uve. Aban le episode 3 jong isei kit diu ahi. Ipi le aban a kimuto kit kah diuvin ana damsel tan, mangpha.